Аҭоурых-культуратә ҭынхахьчараҿы ицхыраагӡа ду агеоинформациатә система еиҿкаашьеи уи аусушьеи рызҵаарақәа ирылацәажәеит Аԥсни Урыстәылеи рспециалистцәа. Ас еиԥш иҟоу асистема Аԥсны иаԥҵахар, аҭоурых-культуратә баҟақәа рыхьчаразы акыр зҵазкуа акәны иҟалоит ҳәа азгәарҭеит ҳтәыла акультура аминистрра ахаҭарнакцәа. Агеоинформациатә система иҳанаҭоит аҭагылазаашьа, Аԥсны иҟоу абаҟақәа рсиа, рҭоурых, дара ртехникатә характеристикақәа, рыхсаалақәа рызегьы ҭагаланы, абас аресурс ду, аинформациатә ресурс аҟаҵара. Иаҳзааз Москватәи адепартамент аусзуҩцәа иаҳдырбоит дара иҟарҵаз рпрактикақәа. Абри апрактика ақәҿиара бзиа амазарц азы акультура аминистрроума, аҭыԥантәи амчқәа роума, аинститутқәа, аҟазараҭҵааҩцәа, аҭоурыхҭҵааҩцәа, абырҭ рымчқәа зегьы еилагаланы иҟаҵатәу программоуп. Ҳреспубликаҿы агеоинформациатә система аиҿкаареи аларҵәареи ари Аԥсны адгьыл ҵакыраҿ иҟоу еиҭамҵуа амазарахь иаҵанакуа обиектқәа аинвентаризациа рзура апрограмма ахԥатәи етапуп. Во-первых, это мощнейший информационный интегрированный цифровой ресурс, который получит Абхазия. Ресурс, связанный с объектами историко-культурного наследия. Речь идёт в перспективе о внесении информации о более чем 2000 объектов. Конечно, на первом этапе первичный ввод данных будет гораздо меньше, но эта система масштабируемая, это перспективная система, поэтому наша задача является разработка, внедрение, обучение специалистов Министерства культуры, ну и, то есть, вдохнуть в неё, что называется, жизнь. Аԥышәа аимдара хықәкыс измоу аҭҵаарадырра-практикатә конференциаҿ Москва ақалақь акультуратә ҭынхахьчара адепартамент аспециалистцәа азааҭгылеит рықалақь аҿы аус зуа агеоинформациатә система абаҟақәа реиқәырхара аус аҿы ахархәара шамоу. Дара ражәахәқәа рҿы еиҳа инарҭбааны ирылацәажәеит ҳаамҭазтәи асистема злашьақәгылоу ахырхарҭақәеи уи иабзоураны асиа иҭагало абаҟақәа рхылаԥшра амҩаԥысшьеи. Амра Зрандиаԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра.